Hello guys. Oh, di anis Panglao guys. Grabe ang Panglao guys. Huwag ninyo itong i-miss guys. Huwag ninyong i-miss tong pinakagindot nga lugar guys. Itong Panglao. Oh, murag ko ani guys, murag kag moari kag Panglao guys. Murag naa ka sa kuan guys. Murag naa ka sa abroad. Murag na halos mga pariner na mga glakaw diri guys. Oh, nining oh. Maghilo ka oh. Hello, live? Oh, dili record ni. Wala kang wifi, hindi siya Di lagi di hina yung signal. okay. Oh, Hi, hina guys. ano guys oh. Panglao mag-night. Grabe diri guys oh. Halos diri guys, ingon nila guys 95 o 80%. Mga pariner dito guys oh. Welcome to Alona Beach. Oh, Alona Beach. Hi, hello. Good evening, everybody. Oh, daw Alona Beach din na dia oh. Di kanina nga ligo oh. Fun? Oo guys. Panglao guys oh. Sus mo ni favorite hangout no. Hangout sa mga foreigners guys. Oh. Favorite hangout. Oh, hello guys. Oh. Bakit wala kang, pero may load ka? Oh, na-load pero di kakog signal, di na ang signal. Di maka-live to guys oh. Grabe mga foreigners guys. Oh. Das sila guys oh. Oh, sila si kan guys oh. Oh, si Botsoy guys, si Donna, si Jonah ug si kuan oh. Si Juan oh. Diri guys, nag-unwind mi oh. Grabe ning lugar guys oh. Tindot kay pa murag tan-aw ko sa mga hangout guys. Kung gusto mo lang mag-hangout sa Panglao guys. Grabe guys. Nako, ang ganda dito. Don't miss to visit this place guys. This beautiful place. Wonderful place. Unwind lang good. Paminsan-minsan. Oh guys oh, kana mga Amerikano guys, ani mga British. Oh, kani Koreano, Hapon. Nindot kayo guys, mga Koreano guys, mga dagkog lawas kayo. Picturean mo ko doon sa may island. Oh, sige, picturean sana ko si Juanet guys ha. Si Juanet gusto siya magpa-picture dito sa G Park Island Resort. Oh, ito guys oh. Island souvenirs, oh. Gabi guys, oh, pika. Sige, Panglao Bohol. Ay, dito ko ako. Ayun ang view ko. Gani. Sige guys, tika guys ha. Picture sana ko si Juanet. Tika, close up ka. Oo, ng view. Talagi, tika. Si Juanet guys. Okay, bye-bye. Isa. Okay, bye-bye. Strolling sa Panglao. Bye-bye guys. Thank you guys ha. Shout out kay Paring Raymond. Shout out. Paring Raymond, kay Maring Jody. Nandito kami ngayon. Thank you so Panglao much. ng Warawara. Nag-unwind kami. Kauban Hindi sila. maka-live si Daniel kasi abot ang signal. Oo. Wala signal. Yun na Level na mayroon siyang nila si Butsoy, kauban ng Butsoy, si Juan at saka si Juna Mag-picture Grabe mga pariners ang mga tao dito. Wakay makitang Pilipino rin, tagsara Pilipino. Andre sige guys, ako sa net. Guys, okay, bye-bye guys. Thank you so much for watching.